بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, кафурчияс ислам босанани, нехеца гъоб пленалъ кквелалда цебе гьелъул щиб хӀукму букӀунеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, камилав кафурчияс ислам босанани, нехеца гъоб пленалъе ккун хадусан чӀваялдаса гьелъ гьесул би цӀунулин абун, аварагасул кьучӀаб хӀадис букӀиналъе гӀоло дида амру гьабунин абун абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинде данде рагъ гьабураб мехалъ гӀадамаца гьезде данде рагъ гьабейин абун, гьез нугӀлъи гьабизегӀан, гьез гьеб нугӀлъи абураб мехалъ, шагьадат битӀараб мехалъ, гьез жиндасан биги, жидер боцӀиги цӀунанин абун, гьеб боцӀиялъулги, гьеб биялъулги хӀакъалдалъун хутӀун. Гьединго нехеца цӀалана, гьаб бакӀалда рехсенчӀин абун, ай, пленалъе ккун хадусан, кафурчияс ислам босанани, гьеб бакӀалда рехсечӀин абун, гъосул боцӀиги цӀунулин абун, щегорелъи исламалъ гъосул пленалъе ккураб мехалъ боцӀи цӀунулареб букӀиналъе гӀоло, имамас гъов лагълъун кквей тӀаса бищараб мехалъ, гьединго рехсечӀин абун гьаб бакӀалда гъов кафурчиясул жив пленалъе ккураб мехалъ жинца ислам босарав, гъосул лъималги, щегорелъи гъосда нахърилълъун, гъол лъималги бусурбанал рукӀиналъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана гъол гӀисинал лъимал, нехеца пленалъе ккурав хадусан ислам босарав чиясул гъол, гъосда нахърилълъанани ислам босиялъулъ, гъол эркеналги рукӀун ругеб хӀалалъ, гъол лагъзаллъун рукӀунарин абун, гъосул гӀисинал лъимал жиндир ислам босиялда эркенлъи хурхарав чиясде тӀаде лагълъи бачӀин нахъе чӀвараб букӀиналъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана гъол гъосда нахърилълъанани, ай ислам босиялъулъ, ислам босарав рукӀиналъулъ, нехеца пленалъе ккурав хадусан ислам босарав чиясул гӀисинал лъимал, гъол лагъзалги рукӀун ругеб хӀалалъ, гъозул гӀисинал лъимазул лагълъи хвезе гьабуларин абун, биххуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана ихтияр букӀин имамасе тӀаса бищизе хутӀарал пишабазулъ, ай, дов кафурчияс нехеца пленалъе ккураб мехалъ, гъос ислам босанхъа хутӀарал ункъо пишаялъулъ, лъабабго пишаялъулъ ихтияр букӀин нахъе хутӀулин абун, ай, гъов виччан теялде гьоркьобги жинца тӀаса бищизе, гъов данде жо кьун виччан теялда гьоркьобги жинца тӀаса бищизе, гьединго гъов лагълъун вукӀин, лагълъун теялда гьоркьоб тӀаса бищизеги гьеб ихтияр хутӀулин абун. Гъов данде жоги кьун виччазе, гъосие гъов жив вукӀарав кафурзабазул шагьаралда чӀезе бокьигун цадахъ гьединан виччазе беялъул бакӀал бугин абун, жив божулеб, гъосул тухум, ай жамагӀат бугонани, жиндирго нафсалда жив божулев, гьединго жиндир диналдаги жив божулев, гьединан бугонанани, гьеб мехалъ данде жоги кьун виччазе бегьулин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وإسلامه قبله أي قبل أسر بوضع أيدينا عليه يعصم دما أي نفسا عن كل ما مر». Гьанже дов камилав кафурчияс ислам боси, нехеца гъов пленалъе кквелалда цеве, ай нехеца гъосда тӀад кверщел гьабиялда цебе пленалъе кквеялдалъун, гьелъ, ай исламалъ гъосул би, ай би абураб жоялъул магӀна нафс цӀунулила нехеца рехсон арабщинаб жоялдаса. Ай нехеца рехсон арал пишабаздасан гъос жиндирго нафс гъоб ислам босиялдалъун цӀунулила. Ай чӀваялдаса букӀа, лагълъун кквеялдаса букӀа, данде жоги кьун кафурзабаца виччалдаса букӀа, гьеб кинабниги жоялдаса гъосул нафс цӀунулила. «ومالا أي جميعه بدارنا أو دارهم». Гьединго дов кафурчияс ислам боси, нехеца гъов пленалъ кквелалда цеве, гьелъ гьесул кинабниги боцӀиги цӀунулила. Ай, нилъ ругеб шагьаралда букӀа, яги гъо кафурзаби ругеб шагьаралда букӀа, гьесул кинабниги боцӀи цӀунелила ислам босиялдалъун гъос жив пленалъе кквелалде цеве камилав кафурчияс. وكذا فرعه الحر الصغير والمجنون عند السبي عن الاسترقاق. Гьединго гъов камилав чияс нехеца пленалъе кколалда цеве ислам босанани, гьеб исламалъ гъосул васги цӀунулела, эркенав гьитӀинав вас, гьединго жундуца ккурав васги жив пленалъе ккоялда аскӀоб, лагълъун ккоялдаса гъов гьитӀинав эркенав васги, жундуца ккурав гъосул васги цӀунулела, лагълъун гъосул гъов кколарила. لا زوجته، فإذا سبيت ولو بعد الدخول انقطع نكاحه حالا. Амма дов ислам босарав нехеца пленалъе ккурав чиясул чӀужу гъос ислам босиялдалъун цӀунуларила, ай гъаравашлъун гъой ккоялдаса гъосул исламалъ гъой гъосул чӀужу цӀунуларила. Цингийила гъой, ай жинца ислам босарав хадусан пленалъе ккурав чиясул чӀужу, жий пленалъе ккунанани, гъос гъолда жимагӀ абун хадусан бугонанигицин, гъой пленалъе ккунанани, гъосулги гъолъулги никахӀ къотӀулила, сразуго гъосул чӀужу йикӀиналдаса гъой ятӀалъулила. وإذا سبي زوجان أو أحدهما انفسخ النكاح بينهما. ЧӀужуги росги нехеца бусурбабаца пленалъе ккунанани яги гъозул цоял пленалъе ккунанани, гъозда гьоркьоб бугеб никахӀ биххулила, ай гъол рос-хьади цоцадаса ратӀалъулила. Щайилан абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: لما في خبر مسلم أنهم لما امتنع يوم أوطاس من وطء المسبيات المزوجات. Щайгурелъул, имам Муслимил кьучӀал хӀадисал хъварал СахӀихӀул Муслим абулеб тӀехьалда жаниб букӀиналъе гӀолойила, хӀакълъунго асхӀабзаби жал нахъе чӀвараб мехалъ, АвтӀасалъул къоялъ, ай гъазаваталъул къоялъ, АвтӀас абулеб кӀкӀалалда аскӀол жал ругел мехалъ, жодоца пленалъе ккурал кафурзабазул руччаби, ай росас арал руччабазда жимагӀ гьабиялдаса нахъе чӀвараб мехалъ, نزل: والمحصنات، أي المتزوجات، من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. Цинги рещтӀанила Къуръаналъул аят, нужее хӀарамаллъун гьарунин абун руччаби, ай жал росасе арал, росасда гъоркь ругел, нужеца жодода бетӀергьанлъи гьабурал хутӀун, ай нужеца пленалъеги ккун, жодода тӀад бетӀергьанлъи гьабурал, ай гъараваш хутӀизегӀан, гьел нужее хӀарамаллъун гьаричӀин абун. فحرم الله تعالى المتزوجات إلا المسبيات. Цинги ТӀадегӀанав Аллагьас хӀарамаллъун гьарунила росасда гъоркь ругел руччаби, кафурзабазухъа пленалъе ккурал руччаби хутӀизегӀан гъол хӀарамаллъун гьаричӀила. فرع: لو ادعى أسير قد أرق إسلامه قبل أسره لم يقبل في الرق ويجعل مسلما من الآن ويثبت بشاهد وامرأتين. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила. Пленалъе ккурав чияс дагӀба бананани, имамас гъов тӀасаги вищун вуго лагълъун вукӀине абун, лагълъун вукӀин тӀаса бищана гъов пленалъе ккурав чи. Гъос дагӀба балеб буго, гъодинан вукӀингун цадахъ жинца ислам босун букӀанин абун, жив пленалъе ккоялда цеве. Гьесул гьеб дагӀба къабул гьабуларила, гъов лагълъун ккоялде дандеккун, лагълъун кколила гъов серуноги, амма хутӀараб жолде дандеккун, чӀваялде дандеккун букӀа, кафурзабазухъа жоги босун, веччаялде дандеккун букӀа, гьезде дандеккун гъосул гъоб дагӀба къабул гьабулела, гъов бусурманчилъунги гьавулела, ай хӀукму гьабулела гъос ислам босанин абун, гъос дагӀба баралдаса байбихьун. Гъосул ислам боси цо нугӀасдалъунги кӀиго чӀужугӀаданалдалъунги чӀечӀебгӀан заманаялъ гьединан чӀананани ислам боси гъосул, гъосул гъоб дагӀба къабул гьабулела. ولو ادعى أسير أنه مسلم فإن أخذ من دارنا صدق بيمينه أو من دار الحرب فلا. Пленалъе ккурав чияс дагӀба бананийила, жив бусурман вугин абун, цинги гъов пленалъе ккун ватанани нехеца бусурбабаца нехер шагьаралдасан, гьеб мехалъ гъов гьедизеги гьавун витӀухъавлъун гьавулила жив бусурман вугин абун дагӀба барав пленалъе ккурав чи. Яги гъов нехеца пленалъе ккун ватанани, нехеда данде рагъулел кафурзаби ругеб шагьаралдасан, гъосул гъоб дагӀба къабул гьабуларила. Ай жив бусурман вугин абураб дагӀба пленалъе ккурав чиясул къабул гьабуларила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нилъ хӀакъаб битӀараб жоялда нахърилълъине, батӀулаб мекъияб жо нехеца жибго тезе, гьединго хӀарамал жалаздаса рикӀкӀалъизеги Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.